รองรูปอัตโตกันอลองตากุปียเทสิตอกลางหินมาเต education ปุกิปุกสนะฮอร์มูมาปุกกัชินีอากินังสดปุKarbi Students Association kandong aro atum ahin pen matha ponsi kidam tang pai pai ni phaing ko rai siar ni Thelu Aji LP School ahemlong education awareness asai dengpon Bangso education awareness along transforming society through education po athepi and ponsi education awareness padupon KSA kandong aro amai pu Joyram tiso kechari pon amai long aluhi sapwa mana peng pen KSACC Kongchun bang Biswajyoti Teron kachetong dunalong KSA WKA DC Rap Kongchun bang Bir Singkro CC KSA Dihin Rim bang Rajen tiso lapen ke ongdong KSA Klem bang Langchithing LP School along Than bang Samson ing ti lapen Thelu Aji LP School Than bang Longsing tiso pen kedang lo ke ongdong atum chetong dun Bangso cherok toga mai nang kibi pona bangke klim so maratum lapen owi kimia tuma phat mi piklo jongsi lason thak thak amai nang bi bom pulote bangso hawa long kedo owi kimia tum setami loke charlia hin anso se paprang don thek poposi rat pen ning jepon guardian tum panso se kacharle hin bang alert po lapen son thak thak awareness program nang do thulop lonte on ke bang we ke mi tum stam kacharle hin bang kai apang ko si hin choros educational awareness program ki bipon jasemet karbilo charlia song pen aning kan wang ason pining le thot tamela dak nang bipon lo la bangke il tuma kemang bangel ga jasemet ko pilo bang klim sumar ban ke chenglok ki thurmi karbiro se jang atum ke bang jilang apor toklang hin ko son sika phrang un thekjima lapen toklang phat ko son si tirthi ka buchi duna long si receive ka peman long jima hola so akemang man silu tumang ke toklang ahin su tamme awareness program su tamme nang dolo lapen li tumarong rublong pulutang tunon ke thidung a problem bang kala hello je arta ki jum pen hem rup ka chubochi mate penan ke do piso ke ban la puson su tamme dolo la si hala so ang asai ang deng bang itum che tham chi mum pen che rok toga mai bidam pen koson se la hai ta me tum kham khei unjima je arta ka be tum akai thap kache phalang no mata akai kana ho ka towar pen koson se tum kerai kom non thekji mahala hai ta me tum la bang so mai long che than pon lo bangso hawar malom pinangan arta ki jum hegatum piso penan ke do daprang pinangan atum do la sila hai ke chok che do an ke paking ji aphan la pen osomar tuma phat koson pensi School nang kepadun verji ma bangso bangsi bor iponang jilang lasin nona son cherok tok amai nang kibi thega bangki mesen lo pusi KSA aphan kachuro pajer pon kasi e osomara tum penan ke dudap la son thek long ni tum dang long ni ke pong su na dalo au su phanda ha hem dam pruta vi lo ni li ke claim lo kasi lai hui ke chok chi pe chok nang ji ko bang sinil hin pen ta ka matha lo rat tum ha ke dang bang ke ji ani wang sita me lai school ni osomara phan ko puson sina pi dun bari ma absent ba vedet ji ma ta sa pu thak sinili rat tum functionary lo Keroni ben Mohanteron Karbing Long Live